Faafeiloai lenei vaega o le afiafi i Leiataua, po ua manino mai le talanoa atu i Samoa. Manino lelei a e ese lou aulelei, ioe, ma le matagofie o le pau mai o lou siufofoga i lenei foi aoauli. Avatu le faamalo ma le faafetai i lau lavapapale ma le onosai, ia, o lo o feagai ai foi. Ma e taua tele le taulogologo i mea o lo o tupu i lo tatou atunuu. O a mai lena itu? Faafetai Leiataua mo le avanoa. Ia, o le viiga e foi i le Atua i le avanoa. Faafetai foi i le tatou polokalame matagofie o le Gagaifo o Faiva i luga o le alaleo, ia, o le Radio Samoa. Ia faapea ona tautua mai ai lau afioga foi. Ia, tulou lava ia i ou itu tetele ma aemaise ia suafa foi ua faapea ona faapaleina ai, ia aua le tautuaina o aiga, nuu ma ekalesia. Ia, ae o ou sa ma faigata Leiataua e le mafai lava ona suia e oo i paia ma mamalu o si o tatou atunuu. Pe oo pe le oo i ai se faamatalaga, ia e le mafai lava ona suia se vaega e tasi. Ia, ae faafeiloai i lenei vaega o le afiafi i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Ia, ua mafai foi ona maua lenei laolao lelei ta te talanoa ai foi i luga o le polokalame o le Gagaifo Faiva. Ia, aua foi le faafofoga tapuai a si o tatou atunuu, aua o le mea moni Leiataua, e i ai tagata Samoa o lea matou te mafuta i Samoa nei, e le iloa mea ia e tupu i Samoa. A leai la polokalame nei, aua o le mea moni, ua le o ua seasea toe i nisi o kiini a latou TV i polokalame foi a nisi o ala ata i nei. Ae pei ua tulitulimatai, o le mea moni lava Leiataua lea ou te talanoa atu ai. Ua sili atu le manino ma le tele o faamatalaga e maua mai ia te outou ia i atunuu mamao, nai lo matou lea nonofo i nei i Samoa. Ia e pei lava ona malie ai le isi ta talanoaga na lea na gata mai ai le ta faasoa. Na ua agaga ala i fale ma le loomatua, ia, usufai loa i feau ma galuega e masani ai. E leai lava se fesili po o le a se mea o tupu mai le isi itu o Samoa. A o outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, o le a le taimi e manava ai i le po, e tietie i le fale i le taavale ma tilotilo i le telefoni po o le a se tala atu i Samoa nei. Ioe, mea foi la lena e tele ai mea tou te silafia i si o tatou atunuu i Samoa nei, ia nai lo nai o tatou aiga o lo o matou faamuli i Samoa nei. Tulaga o le tau i Samoa nei Leiataua, matagofie le agiagi malu o le savili. Ia, o le aso lea sa faatino ai i aoga tulaga lua, i le tele o aoga tulaga lua i Samoa nei, ia le tulaga i le gagana Samoa. Ioe, ia lea foi la sa faatasi atu i ai i polokalame a le fanau, ia sa faapea ona faatino ai nisi o vaega o le aganuu ina ia mafai ona tapue o latou olaga a o talavou, ia se i faasolo atu na matua. Ia e le o mafai ona tineia i lalo le tulaga i le tatou aganuu, tu ma aga a si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia, o le tulaga la o le tau, na o le aoauli lava na lagona ai le vevela o le la. Ioe. Ia, ae pei e sili atu le faalogo i Samoa nei ia i nai o tatou tagata, pei e sili atu lava le faifeau i le la aua e mafai ona mapu i le paolo. Ae a timu, ia, tai pei la o le mea lea na oso mai le Aso Sa, oi, ia ua le iloa po o fea e tutu solo ai vae se i vaeane le faafofoga a le atunuu. Ia, a o le tulaga i si o tatou atunuu Leiataua, ia, o lo o i ai le tulaga o le le mautonu. Ioe, o lo o i ai le tulaga o le le mautonu. Ia, ae o le ta faafeiloai lena i lenei vaega o le afiafi, aua ia nai a tatou uo ma paaga, ia ma i latou e mulimuli maimoaina lenei polokalame i se taimi o mulimuli mai. Ia, faafeiloai atu ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai, saunoa faaaloalo foi a ua faafofoga le atunuu ia ma tapaaga, aua o le mea ou te fia momoli atu le faafetai muamua i lau susuga i le Alii Faasalalau, aua ou te taumulimuli lava foi i lau polokalame ma lau faasoa i le taua tele o le momoli maia o mataupu taua foi na o lo o teumau i lou fatu ma faalogologo atu i ai, aua e tu manu ae le tu logologo. O mataupu la ia o lo o aumai nei, ia o mataupu lena e sili ona fiafia le atunuu e faalogologo i ai, ia ma faapena foi ona lapataia ai i latou i mea o le a valoia e ono tulai mai i le lumanai. O vaavaai atu foi i lau foi faatautaiga o si au polokalame, i le matautia o le faitau afe ma afe ma afe o tagata e taumulimuli i lau susuga Mau. Ma o se tulaga taua lena i le faaaogaina o le tatou gagana, ae le gata i lea, o le soosoo upu i mataupu e tautalagia, ma momoli mai i le atunuu. A o nei ia le taeao, sa, aua o le vaiaso na se i mavae atu nei, na avatu ai foi i lau polokalame le taua tele o le saunoaga lea, aia la o le polokalame lena, o le taua o le ola i le gagana ma le aganuu o Samoa. Masalo la o le polokalame lena lea sa e agai atu nei i ai. Taua tele ia le toe tapue, ioe, ma faafailele le tatou gagana ma le tatou tu ma le agaifanua ina ia mafai ona limataitaiina ai ia tatou fanau. O lona uiga la Mau, o le polokalame lea e faagasolo mai lava i le tupulaga laiti se i faasolo i vasega matutua? Ia, e pei o le tulaga lena lea ia Taua. O lea ua amatamea ia vasega ia tulaga lua. Ia, ia aoga ia i ai, lea amata mai le vasega muamua po o le year 1 up to year 8. I po o aoga tulaga lua i si o tatou atunuu. Ia, ona faagasolo atu ai foi la ia lea i kolisi, ia latou foi tapenaga i le maualuga ua i ai le tulaga o le tu ma le aga aemaise lava le gagana Samoa o lo o aoaoina i totonu i le level lea ua i ai kolisi. Ia lea la ua maea, o lau fanau teine lea e toalua lea aoga i le tulaga lua, ia lea na maea i le aso ia le latou ma le tele o aoga tulaga lua. Ioe, sa tapasi atu i luma o aoga tulaga lua foi ananei i le taeao, o tapenaga lava ia. Ioe, i laei talafeagai mo alii, ia, o laei talafeagai mo nai tamaitai e aoao atu ai i le taimi lenei, ina ia matutua ifo lava. Ia e le o i ai se tulaga ua faoa e tu ma aga faaneionapo, ia po o tu ma aga mai isi atunuu, ia le tulaga i le mamalu, ia, aemaise o le faataua i le tatou aganuu, aemaise le gagana o lo o talanoa ai. Ua oo nei le ta talanoaga i le gagana. Ia, faafetai o lea ua amata ona lalaga mai, lea lava faaauau le tulaga lea o le faaauau mai totonu o aoga. Aua o le mea moni lava ia, a o tatou faamoemoe i o tatou taitai i le taimi nei e maua mai se lesona i le gagana, e pei lava o i lea e matuai matuia le gagana lea e pei ona talanoa ia le Archiepiscopo foi, sui le gagana, ioe, i totonu o le Palemene. I le lotu lea na fai o le amataga foi e talosia ai galuega a le Malo i lenei tausaga, lea sa manino lava le saunoaga a le Archiepiscopo ia Mosese i le gagana ua faalogo. O lea foi e faafofoga ia auauna a le Atua i le ituaiga gagana lea ua i ai totonu o le Palemene o le atunuu. Ioe, ua matautia. Ia, o le mea moni, sa mafai ona fiafia nai alo, aemaise ia le level lea i luga i kolisi, e faalogologo i fono o le Palemene, aua latou meaaoga. Aua o fono nei a le Palemene, e sau ai fesili o suega i le faaiuga o le tausaga po o le suega o le ogatotonu o le tausaga. A o le taimi lenei, ia pe ua mumusu matua e toe tuu a latou fanau e faalogologo i mea ia, ona o lea ua matau atu, e matautia le feainai ma e matautia le gagana lea e faaaoga mai totonu o le Palemene. Ia ae pei o le upu foi lea e afua mai mauga manuia ma tulaga i aoaoga lelei mo tupulaga lalovaoa. Ia a o le mea lea e i ai nei, ia e matua matautia lava le mea lea ua i ai si o tatou atunuu i le maimoa mai foi i mea o lo o tutupu i Samoa nei. Ma le agaga faaaloalo lea Taua. Malie lava. Ma e uma ou toe foi mai i le mataupu lea i le gagana ma le saunoaga a le Archiepiscopo, leaga o se uo mamae ia te au, ma o le tama foi o le Fale Ae o le vaiaso na se i mavae atu nei, sa ou i ai i Samoa. Sa ou naunau lava ma i ai le manatu e maua se avanoa ta te feiloai ai. Sa ou oo atu ona o le tuua o le Malo i le susuga i le Tama a le Fale ia Mataia Laauli Kalauka Laupepa le Tolu. Ia, ae ua le maua se ta avanoa, ona ou faapea lea, atonu e i ai se taimi, a o lea ua maua le ta avanoa, faafetai tele lava, ona e tele vaega sa ou fia talanoa i ai. O le mataupu lea i le gagana, o le saunoaga lena ou te piiama foi i ai, fai se mea fou ma sui mai le gagana i totonu o le Maota Fono ma le Palemene o Samoa. O i e ave tasi i ai le faafofoga ma le faalogo a le atunuu aemaise le tupulaga talavou. E le o se mea lelei le faalogologo atu e tausolomua i sui usufono o le Maota Fono ma le Palemene. Ia manatua foi la, na amata mai lava i le saunoaga a Tuilaepa ma Lalau ia le le iloa e Fiame a alofa i ni tamaiti aua e leai sana fanau, ae faauiga lua upu ia. Ia, ona faapena foi lea ona lalafo tala lea la na fai ai nei ia le lafoga foi lea a le Faleata a le sui usufono o Faleata le 3, i le susuga ia Maulolo. Lea ua oo lava i totonu o le Maota, o le isi sui usufono, le isi sui usufono, a o lo o i ai Tulafono Tumau faatasi ai ma Tulafono o amioga taualoa a le Palemene i aga e fai e le isi sui usufono, le isi sui usufono, ma upu la e fai e le isi sui usufono i tagata lautele pe a oo mai i fafo o le public domain, pei la upu lea na lafo e Leala Limoni i le afioga i le Tui, ai la foi i le Faasisina ia Toleafoa Vui. A ou maua oe, o le mea e fai ia te oe, e faauluga ou vae ae tutui ma toto lou ulu i le palapala. Ua e faafofoga i uiga o upu? Ua e silasila la i ai, o le ala lea e ala ai ona fai atu, e matautia mea ia e amata mai totonu o le Maota Fono ma le Palemene, a ua uma foi ona ou talanoa atu i le Fofoga Fetalai ma ma faasoa, e tatau ona i ai se suiga e faatonutonu ai nisi Tulafono ina ia puipuia le mea lea. O le a sau tilotilo ma sau matau i ai o lo o e i ai i Samoa ma e faalogo foi i nei mea o tutupu? Faafetai tele Leiataua mo le avanoa. Manaia ia o le faataitaiga lea ua e aumai i le itu lea. Ia, lea foi na o lo o matau lava tupulaga. Ai a faapea tatou ua e le o faalogologo foi ia alo ma fanau o le atunuu i le Palemene ma taualumaga a le Fono, o lo o fia malamalama foi tupulaga o a ituaiga taitai ia o lo o tulai mai le taimi lenei. Ia, le isi lafoga lea na faia e le sui usufono o le matou itumalo o Faleata Nu.3, ia Lealailepule Rimoni Aiafi, lea na faapea ai, e le i tofia e le Atua Samoa. Ioe. Ia, ua fai, pe ua fai o se mea foi lea ua e i ai nisi o tupulaga laiti, ua fai a latou i luga o le, i le itulau foi lea o le TikTok, e pe ua fai ma mea ula foi lea le matua o le taitai, o lo o tilotilo atu i ai, ae ua matuai maualalo tele le faatofalaiga ma le tulaga i mataupu o lo o talanoa ai. Lea lava aga oo i tupulaga talavou o latou faatonu mai. Ma o latou momoli mai le tulaga sao e tatau ona i ai. Ae aveese lea upu o le fai mai e le i tofia e le Atua Samoa. Ia, ma ua avea ma mea ua le mamalu ai le Palemene. Leiataua o le mea moni lea. Ua avea ma mea ua matuai le mamalu ai lava le Palemene. Ou te faafetai au ia, ia e le selu foi i sia tamalii o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le FAST, ia le Laaulialemalietoa. O le agaga lea o lea tama lea e taumafai nei. Ioe, a i ai lava ni vaega e tutupu i totonu o le Palemene, e taumafai lava ia lea tamalii e aumai Tulafono Tumau o le Maota e limataitaiina ai, ma taumafai e aveese ituaiga uiga ia ma lafoga ia mai totonu o le Palemene. Ia lea na oo mai lava i fafo mai o le Palemene. Ia, e ua, o le uiga o lau tala i le le mamalu, ia lea na iu ana lafo pei ona e saunoa Leiataua, lea sa lalafo ai lava ni faamatalaga foi a le sui usufono lava lea o Faleata Nu.3 i si tama foi ia Vui Masinamua. Ia, e fai si ogaoga. Ma le isi itu, pei foi lea, faafetai i le vaega lea sa faapea ona faatei ai e nisi o fanau foi a le sui usufono o Sagaga Nu.2 ia Maulolo, ia ma nisi foi o ona o tagata palota o lona itumalo. Aua a na le faateia le mea lea, e faapea lava le sui usufono lea o le a faifai ai lava. Ioe, o le a alualu ai lava. O le mea moni, i faamatalaga ia na maua mai ia te i latou na i ai i le faamoemoe lea, ia ua laki lava o malu o le Malo. Ua laki o le tiute a nai malu o le Malo. Ae a oo ina solitu foi tulaga itumalo ona o le alolofa i o latou sui faipule, ia e leai se galuega e mafai a nai malu o le Malo. Ia ma o le a aafia ai fua ma i latou o alo ma fanau o le atunuu o lo o tautuaina le galuega faaleoleo, talu ai mo le soona lalafo o faamatalaga i isi sui faipule, ia e tofu uma lava ma aiga, e tofu lava ma o latou faasinomaga. Ia a o faamatalaga nei, pei ua avea ma mea foi lea ua le mamalu ai le Palemene a le atunuu. Ua leai se tulaga i lau lava vaai i Samoa nei, ua leai se tulaga mamalu o i ai. O le upu lea ua feagiai foi le uaea mosoi i Samoa nei Leiataua ma le faafofoga a si o tatou atunuu i atunuu mamao, ua le amanaia e taitai o le atunuu le aupalota. Ioe. Ua le amanaia, ua fa ia latou. Ioe, ua fa ia latou e aunoa ma so latou fesili mai i le atunuu sa alai ona seei i. i nofoa o le Palemene. Ma le agaga faaaloalo Leiataua. Ua talatalanoa nei i le tulaga o le va nonofo ma le faaaloalo ma upu foi e sufi ai ia le tatou va nonofo. Lea ua e talanoa mai i le va o le Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi ia le Afioga i le Taitaifono le Susuga Laaulialemalietoa. O a lava vevesi o lo o tulai mai nei, e te le i faalogo lava ua lalafo e le Susuga i le Laauli se upu matuia agai i le Afioga i le Tamaitai Palemia. E tau mai ai ia te au mau, o lo o tumau pea le alofa ma le faaaloalo o le Susuga i le Laaulialemalietoa i lana Afioga i le Sao Faapito. Ma e taumafai lava e aloalo mamao mai i ni tala e ogaoga lona uiga e lalafo i le tamaitai, aemaise foi o le tulai mai o le Susuga i le Laaulialemalietoa e tau puipui le nofoa taua ma le foa mamalu o le atunuu e tauala atu i le Fofoga Fetalai, leaga ua leva ona malamalama ia le Afioga i le Fofoga ia Laauli sa seei ai mo le 10 tausaga, ae ua na iloa foi o lea ua osofai atu i le taumafai lea e faatu se lafo ina ia faatea ese le Fofoga Fetalai ma lona nofoa ma lona malosiaga, o ia lava o le Taitai o le Maota. O le a sau tagai ma le silasila i ai i lea vaega i le fono lea faatoa uma atu nei? Faafetai Leiataua. Ia, manaia le vaega lea sa oo i ai lau saunoaga i le amataga, i le faaaloalo o lea tamalii. Ioe, e le gata, ia, e le gata la o le tamaitai Palemia Leiataua, ae faapena foi le va o le Laaulialemalietoa agai i le Taitai o le Itu Agai. Se tiga lava na matuia lafoga a Tuilaepa e fai i sia tamalii o le atunuu, po o lea foi taitai o le atunuu. Ia, e e moi lava e tetele ia, ae te faalogo atu lava i saunoaga a Laauli, e aumai lava i le tulaga o le faaaloalo. Ioe, e aumai lava i le tulaga e faaaloalo. Atonu foi le iloa po o le mea lea ua soli, tulou o le upu e to ia te au Leiataua, ua soli ai faapea e nei taitai ua iloga le taimi i totonu o le Palemene, ia le tulai mai foi o sia tamalii, ona o ona uiga nei e le tau faamatalaina e se isi ia tatou uiga o Laauli. E iloa lava le tamalii i lana gagana e tautala ai i totonu o le Palemene. Ia, e laitiiti lava ni taimi e siisii ai Laauli i le taitai foi o le Itu Agai, a o le tele o le taimi, ta te faalogo lava e faapea lava ona i ai le agaga o Laaulialemalietoa e faaaloalo foi i lea tamalii ua iloga lona sa. Ia, ae pei ua avea le faaaloalo misi atu ma le mea foi lea ua soli ai le toa kapisi. Ia, e le o se agelu foi lea tamalii a lalafo atu lava ua na o le nofonofo ma talitali malu mai. E tatau lava ona faamalamalama ia vaega ia. Ia, a o le tulaga i le fono lea na faatoa mavae atu nei, o le isi vaega lea o lo o talanoa ai le atunuu, leaga e le i vaai, tailo i ai pe na tupu i se isi atunuu o le lalolagi Leiataua. A o Samoa nei, i le tulaga lea sa faapea ona saunoa i ai le tamaitai Palemia, o le a tuumuli le Malo. Ioe, o le a tuumuli le Malo. Ia, o se tulaga e matuai ogaoga, ma o se tulaga e atagia ai le le faaaloalo, ioe, i le taitaiga a le Fofoga Fetalai. I nā atunuu tetele i le vaavaai atu foi i le faafoega a le Fofoga Fetalai o le Maota o se mataupu, ia, e i ai lava le itu o le faaaloalo. A o le mea lea na matauina i le fono lea na mavae atu nei, ia, na saunoa loa, ia lea na iu lava na tu i luga nisi o Minisita savavali i fafo, ae saofafai ai lava na o le tamaitai Palemia ma le Sui Palemia i felafolafoaiga. O se itu i lau ia matau i ai, afai o le lesona lea lea ua aumai lea e taumafai e molimoli mai mo tupulaga lalovaoa, talofa e, e matuai tauvalea le Paeaiga lenei i le Kapeneta i le matau a tupulaga o le lumanai, i le tutū i luga o le Kapeneta muamua savavali i fafo. Ia, a o lenei ia sa tatau lava ona muamua mafaufau foi lea o tupe a le atunuu lea e totogi ai. Ioe, ma e sa tatau lava ona tilotilo i se itu foi lea e saili ai ia tulaga i le gasegase a Malo. Sa le tatau ona tutū i luga o i fafo, ae sa tatau lava i le tamaitai Palemia ma le Kapeneta ona taulamua o i latou o lo o i ai le Malo Ia, sa tatau lava ona taulamua i le puipuiga o le nofoa. Ia, aemaise o tulaga i Tulafono. Ia lava. Ia, a o le tulaga lea na i ai, ia, na muamua atu tu i luga, faapea au la muamua tu i luga le Itu Agai o i fafo. Ia, o lea na muamua atu i luga ia, ia Minisita o le Kapeneta. Ia, ae nonofo ai na o le Palemia ma le... O le isi vaega o te faafesili ai lava lou mafaufau foi lea, o isi Minisita ia, tulou le upu lea, lea e fou i le paeaiga, lea e fou le tulai mai i le tofi Minisita. Ia, tusa lea ua, ua kāiga atu ai lava ma latou i faatonuga a nisi o Minisita e o i fafo. Ia, a ua leai lava se i mafaufau foi lea po o le a le tulaga e oo i ai ia taualumaga o lenei mataupu o lo o o lo o faagasolo nei. Ia lea la ua tapisa tapisa le ia taua i le ave o le mataupu i Faamasinoga. E oo mai le aso e le i faapea ua i ai se mataupu ua faila i luma o le Faamasinoga po o se lui faaletulafono. Ia, o la e faatali mai le Fofoga Fetalai. Pei ona saunoa Laauli, o la e faatali le Fofoga Fetalai. Le iloa po po o le a le taimi ae ua tatau a faapea e ave se latou lui faaletulafono, ua tatau ona vave ona ave i le taimi lenei. Ioe, e fua i ai galuega. O lea o le a toalia ai lava ma galuega aemaise o le atunuu o lo o tapuai. Ia ae pei ua fai lava latou ua leai se kea mai. Ioe, pei o le tulaga lena le ia taua. E oo i ai se talanoaga foi i se taimi o le ta polokalame i lenei afiafi. Malo, faafetai saunoa. O le mea lea ou te matauina, lea la ua ave faatasi e le Malo ma Tuilaepa ia le mataupu i le Fofoga Fetalai. A o le faalavelave, o anapo lava lea na fai atu nei lau tala i le faafofoga mai a le atunuu ma le amataga o lau polokalame, na toe tata'i ai lou mafaufau ma ou alu loa avane loa le tusi Tulafono ma le tusi o Faavae o le atunuu o Samoa, oo mai lava i le vaega o le tofiaina o le Fofoga Fetalai, seia oo mai i le faamaloloina o le Fofoga Fetalai ina ua avea o ia e tofia e avea ma se Minisita o le Kapeneta. Leai ma se isi vaega e oo mai i lalo o faapea mai ai, o aiaiga ia e mafai ai ona faatea le Fofoga Fetalai. Lua, e leai foi ma se Tulafono o taoto ai ina ia mafai ona faatu se lafo ua le faatuatuaina ia le Fofoga Fetalai i le faatinoina o ona tiute. O le mea la lena e taua ai, o lo o molimau ma talanoa mai ai le Faavae. A o le mea lea na ou vaavaai atu nei i ai, pei o se taga lea ma se gaoioiga o le a tau fai, o le a tau sue se 2/3 e fai ai se Tulafono fou i le aso lea, e faia ai se aiaiga i le Fofoga Fetalai. Tafefehe le matautia. E le mafai ona faatino faapena under urgency se mataupu faapenei e aiaia ai ia le Nofoa ma ua satia ai le mamalu o le Nofoa o le Fofoga Fetalai. Faafetai le Ataua, ua e oo i le vaega lea, manaia ia o lou finagalo lea i le taufaiga o se Tulafono. A lea na manino lava le faatalanoaga a Tusitala ma le Sui Palemia ia Tuala i fafo mai o le, o le fono ina ua, ina ua faataape le Palemene fai se malologa. Lea sa saunoa ia Tuala i Tusitala ina ua fesiligia Tusitala, po o fea tonu, po o pe sao le mea lea e fai mai ai le Fofoga Fetalai e leai se Tulafono e faatuina ai se lafo ua le faatuatuaina le faatinoga o galuega a le Fofoga Fetalai. Lea na saunoa manino lava Tuala, o la i le Palemene le tali. Fesili Tusitala o le a le tali? E mafai lava ona fau e le Palemene se Tulafono. Lona uiga i le tali a le Sui Palemia, e le o i ai se Tulafono. A lea e pei ona manaia lau saunoaga lea ua e pai ai, o e foliga mai o le a faaaoga le 2/3 e faaono fau ai se Tulafono i le taimi lava lea, ina ia aveese ai pe faaleaogaina ai le nofoa o le Fofoga Fetalai. Pei o le vaega lena lea e manaia ai lau saunoaga lea ua e pai ai. Aua o lea na saunoa manino lava le Sui Palemia i le vaega lea. O le aso, Mau, o lo o faailogaina ai ia le aso faava o Malo o le taua o tinā ma tamaitai o le atunuu atoa i le lalolagi. O le a sau taga'i ane ma sau silasila ifo i nisi o gaoioiga o lo o faatino, ia, a o le a foi sau vaai maualuga i le tulaga ua siitia i ai ia le tamaoaiga o tamaitai ma lo latou tomai ma agavaa i tofiga eseese o le Malo. Faafetai le Ataua. O se tulaga uiga ese lea i le paeaiga lenei, ina ua omai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. pe a matau i ai i Faauluuluga o Matagaluega, e pei o lea e numera silia ia le tulai mai o tamaitai e avea ma Faauluuluga o Matagaluega ma nisi o tofi tofi maualuluga o le Malo. Ia, ae peitai ina ua tulai mai le vaega lea, e pei foi lea e atagia mai sa tatau lava ona taulamua le taitai o le tatou Malo e faatulaga lelei, ia po o le tamaitai Palemia e faatulaga, aua la le aso lenei. Ioe, le aso lenei lea e faataua ai ia tulaga i tina ma tamaitai. Ia, ua laki ona o le aso faailogaina foi mo tamaitai malu o le Malo. Lea sa faapea ona alu ai le savali faapitoa na o tamaitai malu o le Malo e sisi ane le tagavai i luma o le maota o le Malo foi i Matagialua. Ia, lea se e pei o lea taulalanu mai le faapitoa o le aso lenei. A o le mea moni, ou te le o iloa po o i ai se, e le o i ai ma se mea, o nisi ia o vaega a Leiataua ma le faafofoga a le atunuu, e pei lava o lea ua faapeapea atu lava le tatou faigamalo i le gasegase a Malo lea i ai, ma ua leai ai lava ma se faataua o aso nei i le vaavaai mai foi a isi atunuu i le faataua a Samoa. Ioe, i le faataua a Samoa po o fea o i ai. Ia aua ana faapea nei e le faamaloloa Minisita nei, e le iloa pe faapenei o taulamua ia le Minisita foi ia po o le sa avea ma Minisita o Tina ma Tamaitai ia Mulipola Anarosa Ale Molioo. E penei o taulamua sia tina i le faailogaina o lenei aso faapitoa mo tina. Ia ae peitai, ia e le o i ai ona u tala le atu le atau e leai ma ni polokalame o faagaioi i lenei taimi e atagia mai ai ia se aso o i ai Samoa i se faailogaina o le aso faapitoa lenei. Ia ua laki foi o le tatalaina o le maota o le ou te le iloa ua ia te au le tauga o tina ia o le EFKS. Faletua, lea o lo o i luga O le au uso fealofani. Le maota tele nai na 9 miliona le tau. Ia, o nai tina tai pei o le pau na o nai vaega o lea e i ai le faaeaea. Ia, i, ma foi nei ma tau lalanu mai ai le tulaga o le faailogaina o lenei aso faapitoa. Ia, se upu lava ia mai totonu o le Malo e le o i ai se tulaga o a ni polokalame o folafola mai, ia, aua e pei o mea e masani ona fai, e fai faalelegapepe, ia, e fai ia siva a nai tina, ia maua ai nai meaalofa foi ia mo latou e auai atu ma nai mafutaga a tina i a latou toniga o pule tasi, felanoanoai. Ia, a ua leai lava ni tulaga faapena ua i ai. Leai se tulaga faapena o i ai i Samoa nei. Ua ta talanoa nei i le taua o tinā, aemaise le tinā lea faasino vaeatu le afioga i le tamaitai faipule lea sa avea foi Minisita o Tupe, ia, a lea ua faasee nei i le Minisita o le miliona, a lea foi la ua toe aveese le tofi Minisita. Mau, o ananei sa ou molimau ai i upu ia sa faalele na alu Mulipola saini se feagaiga o le Stock Exchange i Hong Kong. Na matuai tui fesili e Tusitala ma le press conference lea na fai nei, lea la ua tali malamalama ia Ana Rosa, ia po o le afioga foi i le tamaitai faipule ia Mulipola, ou te le i sainia se feagaiga po o se mea e ta'u e i ai sona sootaga i le Stock Exchange i Hong Kong. Na alu i le fono ma taitai ma faatonusili o le Sheraton Hotel Aggie Grace ma le Marriott Hotel. Ona o le 53 miliona le tele o le, o le, a foi, le nonogatupe lea na fai atu i le Malo, se i silasila la, tauala mai le ofisa o, a foi, o tupe o atinae. Ae silasila la i ai, tautino ananei, e leai se mea na sainia. O lo o silasila le Atua ma iloa lelei e le Tamaitai Palemia e sese ia lafoga. Saunoa i le mataupu lea. Faafetai Leiataua. Ia, e mulimuli lava saunoa le Tamaitai Faipule ia Mulipola Anarosa. Ae o la e silafia i lou lava talitonuga, ou te iloa lava la e silafia e le Palemia. A, o luga o tala i le ita i le lafo lea na faatu. Lea ua ala ai ona sau ma fa, le upu lava ia, lea ua sau lava faasauea faapea. A o la e manino, lea na toe aumai uma i luga nisi o saunoaga i totonu o le Palemene. Lea sa faapea foi ona fesiligia ai e le sui usufono o Vaimauga ia Sulamanaia. Ia ae sa faalava le tamaitai Palemia ma ia faapea mai, e le i alu le Minisita e saini ia ni vaega i ni tulaga i ni tupe faapea. Money exchange ia po o a uma tauga o isi ituaiga pisinisi. Lea na manino lava. Ia o lea la e mulimuli tali ia, ae na toe aliae ifo foi i luga le faamalamalamaga mai a Leatinuu. Io. I le malaga lea a le faipule a o avea ai ma Minisita o Tupe. Ona o le tulaga foi lea mai manaia ia o le faamalamalamaga a Ana Rosa nei le fono, le fofola le fala ma tusitala. Ia. A le Vaega Faaupufai. Lea sa manino o fono faapenei, e tasi le auala na alu atu ai o le fono ma pulega ma faauluuluga o faletalimalo ia le Sheraton ma ae e tele isi mau tamai fono ua mafai ona momono ifo i ai i totonu i ia ma faaaoga ai le taimi lea e alu atu ai. Ioe, a o le agaga lava ia na malaga ai le Minisita e pei ona tautino, ma e ou te talitonu lava au ia o tala lava o le ia o lea tatou te i ai i le tulaga i le gasegase a Malo a Leiataua. Ia, o mea na tautino e moni, ua mafai lava ona le faamonia i le taimi lenei. Ua mafai lava ona toe saunoa mai e leai, o la na alu e saini le a ma le a, ona o le tulaga i le ita. Ia e tusa ai ma le lafo, aua a faafofoga lelei ai le atunuu, lea la ua lui e le tamaitai faipule ia Ana Rosa, le tamaitai Palemia, e aumai la i luma ni faamaumauga o le alu ai e saini le tulaga i mea ia o lo o faapea ona saunoa ai ma tuuaia e le tamaitai Palemia ia le tamaitai faipule. Aumai i luma ia tulaga i ni ana faamaumauga. Ia. Ia, a o lea lava e manino, lea lava e manino. Na toe, na tali lava le tamaitai Palemia ina ia puipui mai le Minisita. Ia e le faapea la o puipui mai a mea na alu e faatino le vaega lea. Lea na faamalamalama e Fiame i totonu o le Palemene le mafuaaga tonu na ala ai ona alu le tamaitai Minisita i le fono lea. Ia, ae i lou lava talitonuga lena Leiataua, o luga lava le ita o le Sao Faapito, ia lea na matuai sau ai lava, sau ai ma isi mea e uiga ia Laauli, ia, a o lea foi na tali manino nei ma fofola e Laauli le atoaga o ia mataupu i le afiafi nei i le fono ma Tusitala. Ma le agaga faaaloalo. I lau silasila i le lafo lea na faatu e Tuilaepa, aua e o lau tala na fai atu, na togi e Laauli i lalo le maunu ma le matau, ma le manatu foi lea e vaai po o ai e muamua, ai le matau lea ma le maunu lea i le lafo, po o ai e lagolagoina le tamaitai Palemia i le lafo lea ma le manatu o lea o toe faatuatuaina o ia. E le i lava le pusa onosai o Tuilaepa ma nofo ai loa ai le maunu lea. Le a le taunuuga, fai le latou lafo e lē taliaina. Ua lalago Laauli i o i le Palemia ma le vaega e 15 ina ia mafai ona pasia muamua Tulafono ia, ma tatalo atu ia Tuilaepa, e a pe a faateletelegese laitiiti lava la outou lafo, se i ai se taimi ona tatou liliu faatasi atu ai lea e fai, ae leai ua le mafai ona tuu le toeaina, ua manao lava e faagaioi le lafo e aunoa ma le toe tolopoina. O le mea la na tulai mai ia Mau, ua uma ona malilie i le lafo lona lua lea, talia mai e le Afioga i le Fofoga Fetalai, ae ua talapelo loa la le mea ua fai, ua faagutugutulua le toeaina. O lona taui ma sui, o lou talitonuga lena, o se taui ma sui a Laauli i le lē tulai mai e fesoasoani e faamautu le latou lafo. O le a sau vaai oe i ai, a o lau lena matau i ai. Faafetai Leiataua. Manaia ia o le vaega lea ua oo i ai le ta talanoaga i le afiafi lenei. Ia, aua o le mea moni lava ia i le matou matau i nei Samoa. Faasoa ai foi ia tamalii, e oo foi i mea nei o inugaava Samoa Leiataua. Ia. Oe, e pei e muliga foi finagalo i totonu o le Palemene i manatu o alii ma failauga e potopoto i le alofi. Ia, e ta te faalogo i ai foi lea i le feteenaiga o manatu o le atunuu ma le le mautonu i le tulaga e pei ona i ai le vaega lea. O le mea moni lava ia i le matou talanoaga ma mea o lo o feagiai le uaea mosooi i Samoa nei, i le lafo a le HRPP po o le lafo a Tuilaepa. Na manao lava Tuilaepa e faatino le lafo lea e aunoa ma lona taliaina o se tuualalo a Laaulialemalietoa, faatelegese. Ona o le manao a le toeaina a faapea e au atu Laauli ma le FAST i le lafo, i lana lafo, mautinoa ua toalia, e faaoo mai le taimi lenei o toalia galuega a le Faamasinoga. E le i pasia le Faavae. Ioe, e le i gaoioi ma pasia Tulafono, Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa. Ia, ae manino ia pei ona e saunoa Leiataua, le saunoaga lea a Laauli. Na ala ona le lagolago le lafo lea a Tuilaepa, e le i faapea o le o e lagolago Fiame. Leai, e le o le agaga lea. Na ala ona le lagolago i se i faatino muamua mea na folafola i le atunuu. Lea na ala ai ona lagolago e Maulolo le e le faipule o Sagaga Nu.2 le lafo la le tulaga i le pasiaina o le faavae ma teuteuga o le faavae, ona o le mataupu tonu lava lea lea e toalia ai ia le va foi o le mataupu o lo o talanoaina i le va o Afega ma Leauvaa, lea e toalia i luma o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Lea la na ala ai ona lagolago e le faipule lea o Sagaga Nu.2 Maulolo ia le ia teuteuga nei, ona la e silafia e Maulolo o i tonu lava e aumaia le tali pe a toe minoi galuega a le Faamasinoga. Ia lea la, aua o le mea moni lava ia, o le finagalo tonu lava lea o Tuilaepa ma lana lafo ina ia aua ne i pasia teuteuga o le Faavae aemaise o le Tulafono o Fanua ma Suafa. Lea la ua maea loa ona fai, ia lea ua maua le laolao lelei o Laauli e fai ai le lafo o le lē faatuatuaina o le taitaiga a le Tamaitai Palemia. Ia, ma e na maua lava le faamatalaga sa tau fai malilie uma i ai. Lea ua toe pipii mai ia Tuilaepa, ma e foi lea i le faafofoga a le atunuu, ua matuai iloa ai e le atunuu i le mea lea, ia le tagata tonu lava le faagutugutulua. Ioe, lea ua matuai iloa ai e le atunuu, le tagata le pepelo i. Ioe, lea na alaga e soli tulafono le tulai mai o Fiame ma lana Kapeneta, e soli tulafono le tulai mai o le minority government e faaauaua galuega a le Malo. Lea na manino i le isi ana faatalanoaga ma le isi foi tusitala. O la e sao Laauli. Ua pau lea o se taimi ua ka faalogologo atu ai ua faapea mai isi tui e sao Laauli i le mea lea. Ioe. Ae fai ane le lafo, ae o lagolago, ae o toe lagolago le mea o lea na pepese ai ma fai mai e soli tulafono. E soli tulafono. Ia, o le mea pito sili na manaia, ua faamauina le lafo o le lē faatuatuaina a Laauli ma le Vaega Faaupufai a le FAST. Ua faamauina, o lea na fai le lafo o le lē faatuatuaina. Ia, po o le a lava le tulaga ua oo i ai, ia, o lea ua faafetai o lea na faamauina. Ma o le agaga fiafia ia te i latou, ia Laaulialemalietoa ma le Vaega Faaupufai le 20 lea, ua mafai ona toe minoi galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, Leiataua, atonu o i ai ma nisi o mataupu a lou aiga i Samoa nei, na toalia ai i Tulafono nei. Lea la ua toe minoi, lea ua toe ma sa tusi faalauaitele mai ai ia le pulega foi a le Ofisa o Faamasinoga, ia e faafetai ai foi i itumalo uma sa lagolagoina le ia teuteuga ia o le Tulafono o Fanua ma Suafa. Ia ua taumagifi mai faila faaputuputu o si vaega o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ma le agaga faaaloalo Leiataua. Malo faafetai, taua tele aua e le o uma tagata i le Faamasinoga o Soligatulafono. Ae o le maota gasegase o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e o uma i ai le atunuu, e agavaa uma i ai le atunuu. Lea la i le toe aumaia ma le pasia o le faaaogaina o le Tulafono tuai e 7 tausaga na tapena ai i le 1981, o se fiafiaga foi lena ia te au mau, aemaise o le faafofoga mai a le atunuu. Ua toe faafoi ai lea o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lona tulaga sa i ai, faamalumalu mai ai i luga le Faamasinoga o Soligatulafono, toe ave le faamuamua ma le faaulu i le Faamasinoga Maualuga o le Faamasino Sili lava na te vaaia atoa seia oo lava i lalo i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le Afioga i le Pelesitene. Taua lea o lau tilotilo i ai i le mea na manao ai ia Laauli, ia pasia muamua mea nei, ona o laia lea e toe faatu mai le latou lafo. Ae silasila foi, ua mateia foi e le Afioga i le Tamaitai Palemia ia gaoioiga ia e fai. E manatu ina ia pasia Tulafono, ae uma ifo lava, e sau lava foi le sapelu o le lafo e salalo ai ia le ia le mea lea. Ia sa'i loa foi mai ia ia ma fai mai loa, oi, o le a la la lo outou manatu? O le a matou a lagolago atu e pasi le Tulafono, ia ona uma lea faauu mai le matatao ia i matou. Silafia la lau tala lea o le a avatu nei, ma ua le faafofoga Samoa ma le lalolagi atoa. Laauli ma Tuilaepa, le a la le mea tou te toe popole i ai? Laauli, lototele, aua la ne i toe palaai se isi. Sili ai loa la, ai loa la ia Fiame, faaaoga le sapelu lea, tuu i le aao o le foga, o le a foi o le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, omai loa e faataape le Palemene. Aua ua leai se isi mea e mafai ona tatou toe alofaga i ai, na o le maumau o tupe mo le isi 3 masina e leai ai se fono, ae totogi pea ia le Palemene, ae leai se mea o faia i le atunuu. Tailo i ai, a o lau analysis lena i le tilotilo i le Tulafono. Leiataua, o le mea moni lena. O le isi, o le isi vaega pito sili na matautia i lafo i. O le mea moni lava ia palaai le HRPP, palaai le Kapeneta. E toe foi e fai faiga palota. Tala moni lava lena Leiataua. Palaai e toe foi e fai faiga palota. Palaai e toe foi mai le atunuu e fesili i ai. Ioe, pei o le tulaga lena. E i ai le Minisita sa nofonofo i le aso na talanoaina le lafo lenei, sa nofonofo ma, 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 ma uu faapenei lima i lalo o le kese, a, o lalo o le laulau i le fono, ma tatalo atu i le Atua e alofa mai. Ioe. A o le mea moni lava ia, o le tulaga lena ua tatau ona i ai. Toe fesili le atunuu. Ioe. E i ai nisi o polokalame Leiataua, ia, a se tasi foi o tusitala, ia, le isi tamai faatino iki foi lea, lea ua pese fai mai o tagata uma na lagolago i le FAST lea ua lagolago i le HRPP i le taimi lenei. Leiataua le matou, i le, i lou nofo i Samoa nei, atonu lea na e malaga atu i le faaiuga o le vaiaso lea na tea nei, ua faateteleina ai na alu i luga le lagolago a le atunuu i le mataupu lenei, i le FAST. Ioe, aemaise lava le itu lea, lea ia Laauli. O le aoga o le, o le, o le, o le, o le mea lea e tupu nei, o le aoga foi o le matila o le, o le vevesi lea e tulai mai nei i totonu o le Palemene, lea ua i ai ai ma le faamasinoga tonu o le atunuu, o ai tonu lava tagata pepelo ia o lo o i ai i le taimi nei. Ah, o le mea moni lava lena Leiataua, ua matuai e vaai finagalo o le atunuu, ua matuai faaali lava saoloto le finagalo o le atunuu i le tulaga ua o latou iloa lelei le i lafo ia na fai nei, tagata pepelo lea o lo o saofafai i totonu o le Palemene. Ioe, aemaise lava la i le itu o le faigamalo, lea na suia le faigamalo a Tuilaepa sa tulai mai i le fia tausaga. Ia, aua o le isi vaega lena. Ua tuumumusu solo ai faamatalaga a tagata i Samoa nei. A o le mea alii le tatou vaega alii ua o alii toe o faalagolago i o le HRPP. O tala na lea ua fai. Ou te ofo i nei tagata i le le mama. Ioe, i le sa malaga mai e Tuilaepa ua galo i nei tagata sole ia le taimi foi faatoa ulufale i le Palemene. Ia le taimi na matuai sa mala mai ai Tuilaepa i ana faamatalaga o le taufaifai o upu e faamanua ai le loto. A o lenei ua toe o e faatagisia Tuilaepa i se fesoasoani. Ia, o le mea lea e tupu i le taimi lenei, o le fesili, e le iloa po o fea o i ai le Vaega Faaupufai a i latou ia o lo o tulai mai i le Malo. Ia, lea la ua o feofeoai i mea faapea i fonotaga ma tulaga i mea faapea. Ia, a ua taatia ai faapenei le atunuu, ua le iloa e le atunuu se i omai foi e faamalamalama mai, talanoa mai, ona malamalama lea o le atunuu. A o le mea moni lava ia i le matou i lau fealuai nei ma ou faalogologo i talanoaga a tagata Leiataua, ua matuai iloa e tagata Samoa, tagata pepelo ia i totonu o le Palemene, tagata le alolofa ia o lo o i ai i totonu o le Palemene. O le vaiaso na se i mavae atu nei, o le uluai fono lava lena a le Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, talu mai le tausaga na tea nei ina ua uma ona faailoga le 4 tausaga. A e silasila i ai mau, na ou manatu, faapea ai ua avea le mea o lo o tapisa ai tagata ma le gasegase o Malo o le a solomuli ai le lagolago a tagata. Ae leai. Na matuai faatumulia ma pāpātui le Otahuhu Rugby Football Club i le toatele o ia matafou ua ou vaai i ai ma nisi o i latou na tutulai lava ma faailo le fogatia o i latou sa i ai i le HRPP. Ae talu ai ona ua latou tilotilo ma vaavaai ma faalogo pea ma ua nanau o latou loto i le susuga i le Laauli a le Malietoa ma ana saunoaga, fai ai lava ma le latou faaiuga. Ae silasila i ai, o taeao la, o le a zoom ai ia le Maota Samoa mai Samoa, ma o le a faasopolia ai aiga e 16, 16 clusters of the FAST supporters group around the world i le lalolagi atoa i le taimi lava e tasi, a o le tā lenā o le 9 i Samoa, o le 9 foi lenā i nei Aukilani i le tā o le 9 i ina i Otahuhu Rugby Football Club i New Zealand nei. O lona uiga, e leai alii e le solomuli le mea e atili ai le toatele o le atunuu ua lalago mai i le a foi le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma le Susuga i le Laauli. Ioe Leiataua, o le tulaga tonu lena lea ua i ai, e oo ai i Samoa nei, i le tulaga i si o tatou atunuu i Samoa nei, o le tele o tala na lalafo i sia tamalii o le atunuu. Ia, o le tatala ai lea o le malamalamaaga o tagata Samoa, ma fia o e lagolago le mea lea o lo o taumafai mai ai Laauli ma le itu lea. O le mea moni lava ia, ia, o le tala lea ua alu i nei, ia, o le Palemia ia ma lana Kapeneta ma le vaega atoa lea i ai, ia mautinoa ua le toe foi mai. Ua le toe foi mai i le faiga palota lea e lumanai nei. Po o le a foi le vave e fai ai se faiga palota. Aua o le isi mea lea Leiataua, o lea e vaavaai atu i le taimi lea ua faatulaga mai e le Ofisa o Faiga Palota, o lea ua alu le tulaga foi lea, aua e pei ona faatulaga mai ua sa fesiligia ia le Komesina o Faiga Palota e tusitala i le taimi sa faapea ona faaleaogaina ai le lola tuai ae tapena le lola mo le, ae le i tulai mai le faaletonu lea. Lea sa manino lava le tali a le Komesina o Faiga Palota faapea mai, e oo ane lava i le faiga palota o le 2026, E le i uma. Ua maea lelei ona resitala le lola fou mo le faiga palota lea. A o lea ua faateia le atunuu i le sau, e tatala mai le tatou ofisa i le taeao e ta le 9 i le po faatoa tapuni. Ioe, o le tulaga la lea e i ai, e pei lava foi lele o i ai se mea o tau molimoli mai e le taimi. E pei lava e i ai se mea o tau momoli mai se feau e le taimi lea ua tapuni ai. Aua o lea ua tatala e tau le 9 i le po a nanei, se i vagana ai le weekend, ia, aua le faiga o resitala. Ia, ua ka mafaufau le faapea, pei lava e i ai se mea o lea e tau tau mai e le taimi lea. Pei lava e foliga mai e iu lava ina tupu le mea lea e te saunoa soo i ai Leiataua. E iu lava ina tupu le taape i le taimi lenei o e fai faiga palota. Ma o se tulaga lelei. O se tulaga lelei. O le toe foi le atunuu e fesili i ai. Lea, lenei lava tatou te nofonofo, tatou nei na filifilia le Palemene. Ia, ae o lenei lava ua fai latou ae le se i foi mai e fesili o le a se tulaga o i ai. Ia ma le agaga faaaloalo Leiataua. Lua upu sa masani ona ou lauga atu ai i le atunuu i lau polokalame. Muamua, faa-Peretania, reconsideration. Toe fetuutuunai o lo o i ai le taimi e fofo alamea ai le mataupu. Ae ou tilotilo atu, leaga na agiga i le saunoaga a le susuga i le Fofoga Fetalai, o le taimi atoa lea na tuu atu nei, o le avanoa lena e mafai ai ona toe fofo alamea leaga o mataupu faalotoifale, Vaega Faaupufai ma le latou faafaletui, o i latou lava e pau i ai. O le ala foi lea na ala ai ona le faia sana faaiuga i le mataupu ina ua taunuu le tusi a Laauli ina ina i le faateaina o Fiame ma le isi toalima, ae leai se mea na fai. Le reconsideration lena. Lua, o le reconcile. Ioe, toe faalelei ma feofoofoai i le alofa e le o nisi. Ioe, e mafai ona latou toe fonofono ni faaletonu o le upega lea, ae omai, toe 10 masina, uma ma faataape le Palemene, a o lea na saunoa lava le Fofoga Fetalai, e le i tupu se mea. O lona uiga, o ai la e mafua mai ai le feeseeseaiga lea, a ua le mafai ona omai faatasi? Tolu la o mataupu i le mea lea, lea la ua fai lava loto o tatou taitai o le aiga. A o ai le matamata ma fetilotilofai? O tagata, le taua o tagata. Na oo lava i le support a tagata, le maau o tagata, e le gata i taumafa, a o tupe ma mea uma faapena, sa tatau ona fetuutuunai ai. A o se isi foi, a o se isi. O lau tala lena i lau susuga Mau. Ioe, o le tulaga lena Leiataua, i le tulaga ogaoga e pei ona i ai ia upufai foi o Malo i si o tatou atunuu. E umi le taimi lea sa faapea ona tuu e le Fofoga Fetalai e ese foi le agaga o le Fofoga Fetalai. O le gasegase lava ia, o le gasegase faalelotoifale o le Pati Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea taimi umi e le i mafai na tupu, e le i mafai na tupu se faaleleiga, e le i mafai ona faamaualalo le loto ma agai e fai se faaleleiga, aemaise lava i le taitai o le Malo, le tamaitai Palemia. Ia, o le tulaga foi lea pei ua toilalo popo pe a agai e faamaualalo ma faatoese i le Vaega Faaupufai. Ia, ae o tua atu o lena maualalo, o lo o fotuai mai ai se tulaga o se fiafia. Ae le gata i lea, o le faateteleina ai o le lagolago a le atunuu. Sa i ai lava le manatu maualuga o te au i lou finagalo lea ia taua. Sa tatau ona tupu le tulaga lea. Se manu faapenei ua matuai matagofie. Se isi moemoe fou e matala mai pe ana faapea e malie le tamaitai Palemia e savali, ia, ma toe faalelei le Vaega Faaupufai, ma toe faamaupopo. O ia e mafai ona ia faia tulaga lea. Ia, ae peitai, ia, ua leai lava le, ua ese lava le mea ua taina i ai lona ia finagalo. Ia, ma o lea ua oo ai lava i se tulaga ogaoga. Ia, aua o le isi lava mataupu lea e pei ona malie i talanoaga a le atunuu i Samoa nei, i felafolafoaiga ia e pei ona fai mai ua faaituau le Fofoga Fetalai i le isi itu. O le fesili le e pei e to ai Samoa nei, e fia ea itu o le Palemene o lo o i ai? E fia Vaega Faaupufai o lo o i totonu o le Palemene? A tuu foi i avanoa le Fofoga Fetalai i le vaega lea e i ai Laauli, leaga o le vaega tonu lava lena a le Malo. Ioe, o le vaega tonu lava lena a le Malo. O i ia, o lea e solitulafono. O le isi itu, o le Itu Agai. Ae pei o mea na o lea e to ai le atunuu i i, o la e tuuavanoa le Fofoga Fetalai ia, ia ma le isi mea e pei ona malie ai le saunoaga a le Fofoga Fetalai, e le mafai ona teena mo mea o faauilavea. Ioe, ia ae peitai, ia pei ua avea le tulaga foi lea i le matamataita i le vaai atu i le tulaga o le Fofoga Fetalai, e le au le Fofoga Fetalai i o latou finagalo. Ia lea pei ua avea ma mea foi lea ua taumafai e fai se faiga foi lea i lau vaavaai i le mataupu lea, ua latou foua le nofoa o le Fofoga Fetalai. Ioe, ua latou foua. Ua latou taumafai e aveese i se pule, pule saua ma se pule malosi. Ia pei o so'u lea manatu i ai le ia taua. O le a ou le fesiligia oe i nisi mataupu loloto e pei ona i ai la outou mataupu ma le Samoa Airways, ae o le mea taua, o lea ua faalogologo atu aua ou te le i suesueina po o le a le taunuuga ua oo i ai. A o lea na e faalogo ua otu tagata i lou fale, e te le i alo ai, e alu loa oe lava i ai ma outou feiloai i le ofisa o leoleo, o le a le sao, o le sao lena? Ioe, le ia taua. Ia, o le tulaga ia, o le feau lea e taumafai e momoli foi lea, ona ua malosi mai tele le isi itu ia te i latou lava e le malamalama ma pe faifai foi lea. Pei ua faaaoga le upu leoleo e faafefe ai le isi tagata soifua. Ioe. Ia, le ataua e le oo sau faamatalaga i le mataupu ma le pei ona, ae o le mea ia na tupu. Na ou oo mai loa ou maua le faamatalaga na afifio mai le Matagaluega i le mataupu lea. Sa ou le toe i ai lava se tulaga o sou faatali, faapea se i ou faatali se i toe omai. Sa ou tapena lava, faafesootai le matou aiga e a foi nei mo le ma fanau aoga, aua ou te iloa e umi le faatalanoaga mo le mataupu lea. Ia ma ou fesootai loa i le ofisa, pe o ai nisi na omai. Ia te ua tali mai le susuga i le alii taailua o lo o i ai le mataupu. Ia ma ou fai loa i ai, o lea la ua alu atu i le ofisa. Na pau lava le vaega na ou fesootai ai, na ou logo lau loia, o lea o le a ou alu i le ofisa o leoleo. Ioe, o lea la ou alu i le ofisa o leoleo. Ou te alu lava au ia i lou loto malie. Ia sa faapea mai foi le tamaitai loia, e tatau ona ou faatali se i alu atu ia, se i omai le Matagaluega. Ia ae sa talia foi e le tamaitai loia lou faapea atu, lea lava la ou alu au ia i le ofisa o leoleo. Ou te le manao e toe... Ia, le upu lava lea i le va lea tatou i Samoa, le va nonofo ma le... Ou te le manao toe faaeleelea mai le Matagaluega e omai e tau sue atu au o la ou te iloa le mea e tu ai le ofisa o leoleo. Malie lava. Ia, ou alu loa faatalanoa le mataupu. Ia, uma le faatalanoaga, fai lou moliaga lea ia taua. Ioe. Fai lou moliaga. Ia, e le, i lau foi vaai i totonu o le Matagaluega, E le i ai lava se tulaga o se tau faamatau. Ioe, e le i ai ni uiga o se tau faamatau. E le i ai se uiga foi lea e faafefe po o le a le tulaga sa i ai. Sa toa lelei mea uma. Leai ma se tulaga sa faapea faapolepoleina ai lou, ia lou nei foi tagata. Na pau lava si vaega sa ou faapolepole i ai, o le tulaga i lau fanau aoga i le taimi lea o lea e le i pikiina e le i tuua le aoga, ia ae sa mafai lava ona aumai le mafanafana o le Atua. Ia sa na o le 2 lava itula na ou i ai i totonu o le sela, sole le ia taua. Ke fai atu sole le kioa foi tagata a ka loka sole le koe fia o i tua alii. O sole muliga foi koko faletalimalo alii i totonu o sela a le tatou Matagaluega o Leoleo. Mama lelei tapena i le tiute foi e le mafai ona tuu tiaia ita i le tiute. E fesili mai lava i tai 5 minute ma fesiligia pe i ai se mea manaomia. O tulaga lelei ia sa ou vaaia e au ia. Ia, lelei le talanoa, faaaloalo, a. Ia, ae te i ua sau le resitala sa ou talosaga i ai. Ia, o le agaga fiafia lea Leiataua. Sa avatu lava le talosaga i le sui foi o le Faamasinoga. Ia, sa faafogafoga foi i ai le Matagaluega, ia le susuga i le alii taailua sa faia le suesuega, ma o ia lea sa o lo o i ai le mataupu lea. Ia, ma sa talia foi lau talosaga, ia e tusa ai ma ou tiute faatamā e le gata o si au fanau i le aoga, ia o lau galuega o lo o tausi ai ia lau fanau, ia sa faigofie ona talia. Ma sa ou faailoa foi lava i le sui o le Faamasinoga, a finagalo lava ou te saini mai lava i le Aso Gafua e tau i le Aso Sa ou te talia. Ae o nai vaega ia sa faapea ona ou faailoa i ai, i ou faiva, i ou foi ia tiute faatamā i totonu o lou aiga. Ia, lea la ua faatulaga ai lau mataupu i le aso 15 o le masina fou o Aperila, e valaau ai i le taimi muamua, ia ma faagasolo ai le mataupu. Ma le agaga faaaloalo Leiataua. Malo faafetai, taua tele na ona tapapai ai i ina, aua o nisi e sosola foi lele pe a faapea ua tau atu o mai leoleo, a o le taua o lou finagalo, voluntarily turned yourself in. Ia ma manaia ai foi ma la outou talanoaga, o la e faigaluega ia nai uso foi sa outou galulue faatasi i lou vaitau, a o avea foi ma malu o le Malo. Mau, faafetai tele lava, e leai se taui ia te au e taui ai ia lou taimi ia aemaise foi o lau faasoa manino i le faafofoga a le atunuu, ia, i mataupu ia e tulituliloa ma fia maua i ai se malamalamaaga. Tatalo i le Atua, faafualoa lou soifua ma maua le tofa lelei. Ta te feiloai pea ma faamanuia le Atua ia te oe ma lou aiga. Ia, lafo atu lou ituvai, ia, a o faafofoga ma taualuga mai i lena itu ia le faafofoga mai a Samoa. Faafetai Leiataua. Ia, aua ne i i ai se manatu foi ia te oe le uso matua, ia, i le galuega faafaasalalau. A mea e ta te faia nei mea uma ona o le mo le naunau se taui. Leai, o le faaaogaina o le taleni. O le vaega muamua lea, o le faaaogaina o le taleni, o le talanoa. Ia, ae le gata i lea, o se avanoa lelei, momoli lava le agaga faafetai i le maua ai o so'u avanoa i luga o le polokalame Gagaifo o Faiva o lenei aso i feau ma galuega. Ia, ae le gata i lea o le tatou leitio o le Radio Samoa. Ia, faafetai tele mo lou avanoa. Ia, agalelei le Atua, pulepule tele, ia faamanuia ia te oe foi le uso, ia po o lau afioga foi o le fofoga o le polokalame, ia aemaise o le pulega o le tatou Radio Samoa, ia te i latou uma o galulue. Ia, ae le gata i lea o si o tatou atunuu o lo o tapuaia o tatou faiva alofilima i lea aso ma lea aso, i nai matua o lo o taotooto mai maota ma laoa, ia, ma tapuaia o tatou galuega, aemaise foi ia o nai o tatou tuafafine ma uso ua faia, ua fai nei polokalame ma uo mamae e tulituli apu, ia aua nisi o mataupu taua o lo o mafai ona tutupu i si o tatou atunuu. Ia, aua o le mea moni Leiataua, e le o mea uma o lo o faapea ona ripotia i latou ua taua o tusitala. Ioe, latou lava ia ua i ai lo latou tomai faapitoa. Ia, ae pei e aoga nei a tatou faasoa ia tatou te faaloloa tala meme'i atu i le isi pito, meme'i ane i le isi pito. Ia, atonu o la e maua ai se malamalamaaga o si o tatou atunuu. Faafetai tele Leiataua mo lou avanoa, ia po o le avanoa foi o Kota ma le Faleoo i luga o lau polokalame. Agalelei le Atua ia maua lou malosi, ia maua foi ia se faasiliga malosi foi o le afiafi. Ia, maua ai pea se ta feiloaiga i se taimi o muamua. Ia, ae mai Samoa nei, lea ua 9 minute tea ai le itula e 6 i si o tatou atunuu i Samoa nei, ia e faatofa faasoifua i le mamalu o le atunuu o mafai ona faafogafoga mai i lenei taimi. Faasoifua ia. Faasoifua ia, faafetai tele lava Mau.